You call me out upon the waters, the great unknown, where feet may fail. And there I find you in the mystery, in oceans deep, my faith will stand. Rise, my soul rest in your embrace, for I am yours. You are mine. Your grace abounds in deepest waters. Sovereign hand will be my guide. Where feet may fail and fear surrounds me, you've never failed, and you won't stop now. So I will call upon your name, keep my eyes above the waves. When oceans rise, my soul will rest in your embrace, for I am yours, and you are Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet
My soul will rest in your embrace. I am yours, and you are mine.
Alai ingok mahami ali Tuhan, ala ni dengan ni basam dohot asin ni rohami. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalausion nami. Say ingot mahami hobartu asin ni roham, dohot dengan ni basam, ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringon tu hasisaan ni dosa tak. Para siroha jala perdengan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibayat tu hita hobar tu akka dosata. Jala dang dibalosot tu hita hobar tu akka hajahatota. Songon asini rohani amana mida akka anakna. Asini rohani Jehovah di akka na makabiari ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Puji-pujian si Anina Naomi. Sudah.
Mari dehita siap buku ED nomor 200 sia ayat 2. Turpuk epistel di minggu ujung tahun Parburiaun Sadarion tersurat di pangukapon sada ayat 4 sahat rodi ayat 8. Au surat misi Johannes madapoton napitu huria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului na mangoluhian jalan na naing roh nang nasian napitu todi na diadopan ni habang sana. Nang siya Jesus Kristus sikapala pusari napatuloy tubuh siya mati sumoko makaraja di tanah mo di mana mo makakamuni kita jadi paluay hasil kasata mahiti dijadi dohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di Ibana Makasangapon dohot hagugoon rodi saleleng nileleng na amin. Ida marunay na naglakas pagkato ida minasangata iba na akatamong nulalibaran gawin pangutili sa atong pangasunaon nilalibaran Au dogonana jala ujungna nina Tuhan debatan wain debatanaw adokian nanaing roi sigonggom saluhuna imasahana martua doakan at mangihon hata ni debata jana na upeopsa amin. Pujian siang parokuan gabungan.
Marede kita siap buku Ede nomor 220 sia ayat 1 dot ayat 2. Disadok pertidion Rahmahita Mado. Au Posea di Jawa, Iwa Aruna Sasa Putusan, Namo Palangit Bokatano, Au Posea di Kristus, Ada di Jawa Saya, Inilah Tuhan Israel, Nada di Gereja Seperti Perbelia, Nabuan Soal Tuhan, Hidup kata, Nabuan Nabi, di bangunan status, nama kata dari di awal Indonesia, nah Tuhan Tuhan turun di tanah, nama Tuhan nama itu suku, lalu bersama dari Jawa, amanai baru nasab dosen, isi Ibadah, kami bola suku tamu, mau melihat nama mulut mana, au Posea berbahagia, cara dosa dia dia, dia orang yang Shalom, Bapak Ibu Saudara terkasih dalam Tuhan. Waktu Jumat bagi kita Minggu 21 November 2021 adalah sebagai berikut. Yang pertama, umum. Nama minggu kita hari ini adalah Minggu akhir tahun gerejawi dan peringatan jemaat yang telah meninggal dunia. Ujung tahun Parhuriawan bahwa Paringotan Aka Naumondi dengan topik ajarlah kami menghitung hari-hari kami. Kedua, wajib mematuhi protokol kesehatan. Sehubungan dengan pandemi virus COVID-19, kita dihimbau tetap melaksanakan adaptasi kebiasaan baru dan diwajibkan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan dengan cara 3M. Kiranya Tuhan Yesus tetap menjaga umat. Yang ketiga, persembahan ke depan altar. Pada hari ini kita akan mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk dana pensiun HKBP. Kedua, pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 yang akan datang, kita mengumpulkan persembahan ke depan altar untuk pekerjaan Komite HIV/AIDS. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 4. Akhir tahun gerejawi. Pada hari ini Minggu tanggal 21 November 2021 adalah akhir tahun gerejawi, ujung tahun Parhuriawan. Gereja kita mengadakan acara peringatan
bagi jemaat yang telah meninggal. Paringotani akan namuni. Acara dilaksanakan setelah warta jemaat. Nama-nama anggota jemaat HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan yang telah meninggal dunia dalam 1 tahun gerejawi tanggal 28 November 2020 sampai dengan 21 November 2021 adalah sebagai berikut. 1. Sintua Dr. Andes Malson Aritonang, lahir 10 Februari 1933, meninggal 29 Desember tahun 2020, alamat Jalan Botol Makassar nomor 7, dimakamkan di Kota Gijang, Muara. 2. Jasolo Tumorang SH, lahir 25 Desember 1944, meninggal 3 Januari 2021, alamat Jalan Raya Tata Komplek Perum, Asalia Blok B 20, dimakamkan di Macanda, Goa. 3. Rina Francisca Guru Sipayung, lahir 16 September 1977, meninggal 10 Januari 2021, alamat Jalan Tanjung Bunga nomor 10A 56, dimakamkan di Macanda, Goa. 4. Sabam Edward Sinaga, lahir 30 Maret 1942, meninggal 30 Juli 2021, alamat Jalan Kedepuli 1 STP 1 Blok 24 dimakamkan di Panara, Makassar. 5. Mario Bintang Jeremy Simanjuntak, lahir 16 Juni 2021, meninggal 12 September 2021, alamat Jalan Insinyur Sutami Profila Mutiara Blok 9 nomor 1, dimakamkan di Tamaruna, Kabupaten Maros. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5. Rapat Parhalado Pertohonan pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 mulai pukul 11 setelah ibadah Minggu sampai dengan selesai bertempat di gedung Sekolah Minggu. Parhalado Pertohonan akan melaksanakan rapat program kerja dan anggaran tahun 2020-2022. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. Selanjutnya, penutupan tahun pemberdayaan. Pada hari Minggu tanggal 28 November 2021 yang akan datang, HKBP Resort Sulawesi Selatan akan melaksanakan acara penutupan tahun pemberdayaan. Ketua Panitia Tahun Pemberdayaan HKBP Resort Sulawesi Selatan, Sintua Insinyur Hasmatu Pangkang, menyampaikan kata sambutannya. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selanjutnya, rapat Parhalado Resort pada hari Senin tanggal 29 November 2021, HKBP Resort Sulawesi Selatan akan melaksanakan rapat Parhalado Resort yang dilaksanakan di gedung Sekolah Minggu HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14, mulai pukul 18 WITA. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selanjutnya, Sinode HKBP Distrik 17 IBT. Pada hari Selasa sampai dengan Kamis tanggal 23 sampai 25 November 2021, Distrik 17 IBT akan melaksanakan Sinode Distrik di Mataram. Adapun yang akan berangkat untuk menghadirinya adalah 1. Pendeta Rich Jensen Simamura STHMM, Pendeta Resort. 2. Sintua Insinyur Hasim Matupang MPSD, dan akan berangkat ke Mataram pada hari Selasa tanggal 23 November 2021 dan rencana kembali ke Makassar pada hari Jumat 26 November 2021. Kita bawa dalam doa semoga sinode berjalan dengan baik dan perjalanan hamba-hambanya dalam penyertaan Tuhan. Selanjutnya, jadwal kebaktian Pesta Natal 2021 dan Tahun Baru 2022 HKBP Makassar dapat kita lihat pada warta jemaat yang sudah ada di tangan Ibu Bapak sekalian. Marilah kita menyambut Pesta Natal dalam sukacita. Selanjutnya, gerakan Rp1.000 untuk dana pensiun HKBP. Selanjutnya, gerakan Rp2.000 untuk diakonia sosial HKBP Makassar. Berikutnya, pelajar CD HKBP Makassar tahun 2021-2022. Pada hari ini, pada Minggu tanggal 25 Desember 2021 yang akan datang, gereja kita akan melaksanakan
kebaktian pembukaan pelajar sidi kepada pelajar sidi tahun ajaran 2021-2022. Baktian mulai pukul 16.30. Adapun pelajar sidi yang sudah mendaftar adalah sebagai berikut: 1. Brandly Pascual Simatupang, nama orang tua Jesse Matupang SP, R berusiaan wilayah 1, dan yang kedua Maimora Christian Gabriela Borusi Mamora, nama orang tua Pesi Mamora Esos, Ibu JE Boru Menggulan wilayah 1. Bagi calon pelajar sidi yang masih ingin mendaftar, dapat mendaftar di kantor gereja HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati. Selanjutnya pencarian dana seksi remaja Nakoso Gunung HKBP Makassar. Pada hari ini Minggu 21 November 2021, setelah selesai ibadah, panitia Pesta Natal Seksi Remaja Nakoso Gunung HKBP Makassar akan mengadakan pencarian dana melalui persembahan pujian kor di Gereja Bahasa Batak. Panitia sangat mengharapkan partisipasi dari kita semua jemaat HKBP Makassar. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Dalam warta kita ada 16 orang, mungkin juga ada jemaat kita yang sedang sakit. Bagi jemaat dan keluarga yang sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Selanjutnya daftar jemaat yang berulang tahun dari tanggal 15 sampai dengan 21 November 2021. A. Ulang tahun pernikahan remaja dewasa ada 12 orang. Kemudian ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 3 orang. Demikian juga ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Jemaat juga yang akan berulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 November 2021. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 19 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Demikian juga ulang tahun pernikahan ada 3 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Rekap persembahan bulanan tahun 2021 berikut ini adalah kami sampaikan rekap partisipasi keluarga untuk dukungan persembahan bulanan tahun 2021. Dapat kita lihat dalam warta kita. Berhubung sampai saat ini jemaat yang sudah menyampaikan persembahan bulannya baru 63,47%, dihimbau kepada semua jemaat yang belum memberikan persembahan bulanannya untuk dapat melunasinya. Tuhan Yesus memberkati semua jemaat. Yang kedua, bagian keuangan, warta keuangan, penerimaan dan pengeluaran dan saldo akhir per tanggal 20 November 2021 dapat kita lihat pada warta yang ada di tangan kita masing-masing dan dalam grup WA wilayah kita masing-masing yang telah dikirimkan bagi jemaat HKBP Makassar. Bapak Ibu, kiranya dihimbau agar warta jemaat yang ada di tangan kita bawa pulang dan jangan ditinggal dalam gereja, dan ucapkan terima kasih buat Bapak Ibu yang sudah membawa warta jemaat itu dibawa pulang ke rumah. Demikian warta jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Puji-pujian Siani Anak Kota Remaja HKBP. Lanjut. Nanti maju. Maju. Maju.
Tadi itu orang meninggal. Urian itu hata nahina holongan dina usaha kita nuain tu minggu ujung tahun 40 sadarion kamado ingotota akadongata na itaholongi nang jumulu mari jumulu dalam artian sian akadaon na dihasian tatangihon maguat na sida akan jumulu mari jumulwi Mamuka siang Minggu 22 November 2020 satu minggu sadarion 21 November 2021 Nabarjul Amata Situa Dr. Andus Malson Aritona umur 22 tahun keluarga na tininggal honna inang situa de buru raja gugu doho koparana sian wilayah obat dimakamkan di Huta Bijang Muara nabaduahon amata jasolo Situmorang SH umur 76 tahun keluarga na ditinggal hon inang embur sinaga dohot peparanna siang wilayah 2 dimakamkan di Macanda nabatuluhon Rina Francisca Boru Sipayu umur 40 tahun 4 bulan natoras na tininggal honna ima inang nyonya Cici Sipayu Boru na 70 dimakamkan di Macanda napaupaton sabam amata sabam Edward Sinaga umur 70 tahun 4 bulan keluarga na tininggal honna inang Rita Sesa Boru Raja Guguk Doho Paranna sian wilayah obat dimakamkan di Panara napadimahon yan na kota Mario Bintang Jeremia Simanjunta umur usia tahun 7 bulan keluarga na tininggal homnai manatorasna tua Reimun Simanjunta dohot inang Boru Sinura dohot Ibotona sian wilayah Tolu dimakamkan di Tamaruna jadi pengumuman na moding di tonga-tonga ni Kudiata HKBP Makassar di Bagasan nasa tahun 40 na bulunon ima ama tuluha na poso sahab dagdana sahab penguma 5 hal dihamuaman namin di ujung ni ajal nasida di suarahon matuhita na daling dobe di hasyamanon ang giat mapakorhon ito hapon siyawot na namadlo nung ahubasilong paraloan na dinggani nung ahubaujong parlo jongoki ramot hubayin hapon siyaw ni diri naman ijolok tutupal hatikoran si lehonon ni Tuhan paruhung nakigori diari sogotitu au alai dada hodat tuau tu salud na dotahe akka nama kaholongi
habitoran nai. Songon tersurat di 2 Timotius 4 ayat 1 ayat 2. Mejor di Tuhan iman Tuhan berhasilnya akan bersedia jalan usaha Tuhan bidamai. Jong mahita salutna Patubuhon hapur siota pabua toti ni Tuhan ido nau majowa kana hinaholongan ni rohatri. Jalan nama johi kamu se asa masih kaidaan di labung ni Tuhatrai. Laos marede hita siyan nomor 347 ayat 1 ayat 2. Ale Tuhan bebatan nasian nahinan jalan namangulu rodi saliling-liling. Kuingot kami sadarion akan namatay siyan ham. Nang pajolohon tulapun. Dihodo anak kicu ni banua gijja. Jala duka kodoi diakan na mga sahon Tuhan Jesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheheo ni daging dia disuruh. Mau niate maluhan nami tuho. Ala ditupon ho hani tu pakirimon na mango. Gabi pertoha kami dihanuluan na sora sudah. Dada nama dede hami diari perningotanon. Alay na madumudo hami di sabulo ni torti nami. Nung atorok dongan nami naung nialaku. Tahu si paingot to ujung nilaka na sida di hami. Bahan pakirimon mida Tuhan Yesus Kristus di ujung nilaka nami be. Sa sungguh di maruhan nami. Mabahin tiruan na dengan dia kapinopar nami. Saya uli maakan na marsak roh hadot akan na mateang. Asaw ng mga dungi jala madili na siya. Saya tayo ti maruhan na siya mamereng lopa gidya.
Sadeho todim Tuhami asa takas di hati dakon Tuhami, naung dohot Tuhami anakmu, jalapanean di arta nadi ibanua bijami. Sai pada magangkuni roh hasian ham, asahot hator siang nami maniok Tuhan Yesus si pangului, adorang hubolu sami rura linggo mani amateani. Molo homur mata nami be, buka mamata ni roha nami, asa takas ni ida dalam tuhasonangani. Molo halang dila nami, sobinoto be makuling, pergugui mahami matite-hite tordimi, asa terjuhon hami, ale amang, saha tutanganmu ma tordiku, sai pati urian roha nami, asa hobas lakanami, jala sonang hami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudun Mahamud Salam. Tabuji maru hatama di edisi nomor 772 ayat 1 seterusnya. Uhud papumubilian sada abot sada bi.
Damini di batana sumurung siang salurut naroha. Ima mangarajai ate-ate dohot pikiran di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihamua kemanami-nanami om matutu minggu ujung tahun parkudiau di Sabdok HKBP ala dibaik dari hita naginwaranna kalender tahun gerejawi. Molo manetong tahun gerejawi tentu berbeda dari siang tahun sekuler nasoma di kalender tai ala tuari marsugut nunga masuk kita tu tahun nai baru parhuriau omma ujung ni tahun parhuriau sadarion asalos sadarion do tapatu paparningotan diaka namoding songon nang tajahahun nakin di tengah-tengah Yahudiata nadong nang merujungul siya tengah-tengah seliling tahun parhuriau di tahun on alani hata di mata yang dapat takasun mamakulimi di perjalanan di nama ngadobi namasa di tengah-tengah di bion jalan di nama kiri kita tunggu nasalilin di dedengna nang pinarada di Tuhata dipilih Tuhata di bata sian pesaunan sia tulu mamuka sian ayat sada sahab tu ayat 12 kujahama di tengah-tengah tatapai tiu ade Tuhan saya hodo hakurusan nami marsudut-sudut Takan sotu dope akadolok jala takan suadong dope ditubuhon tanah on dohot portibion nunga adokian ho adi di bata sian saliling-lilingna rodi saliling-lilingna sumuang dogabe orbuk colmai di bahin ho dungi di doko muse mulak mahamu ali jolma manusia ay sobokon sadari natuari naung salpudo na 1000 tahun yang di jolom jala songon sadagaji panjaga di bom dupa kodo nasida jala mate manasida menugut ngayon ngamat tubur diulahi songon luhut-luhut torang ari matbunga doi jala matubur HP bodari nai disabi do jadi maros ay siap do hami di bahin limasmu jala binahin ni partiar ni murukmu upay toku mago hami nunga di bahin ho hajahaton nami tujolom dosa nami akan nabuni tuhajuron ni bohin ay lamor do aka ari-ari nami sudina di bahin limas ay songon hoi sada do lahor sudah aka tahun nami ari-ari ni tahun nami itap ni 70 tahun doi jala molomar hagogoon situtu di eak do 20 tahun jala hinadengkan nasida do hangaluton dohot halujaon ay hatok situtulo lao salpu jala haban do ha tung ise matumada guguni limasu jala dihadiari hoho patu pangunai limasu sai pagohai mahami mamilani aka ari-ari nami asa dahotan roha nabi suka tingkat doh jahat di hati Indonesia asa boy kubodang jadah sudih kita mangan terus doa Musa abdi Allah Tuhan engkaulah tempat perteduhan kami turun temurun sebelum gunung-gunung dilahirkan dan bumi dan dunia diperanakan bahkan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya engkaulah Allah engkau mengembalikan manusia
kepada debu dan berkata, "Kembalilah, hai anak-anak manusia. Sebab di matamu 1000 tahun sama seperti hari kemarin apabila berlalu, atau seperti suatu giliran jaga di waktu malam. Engkau menghanyutkan manusia, mereka seperti mimpi, seperti rumput yang bertumbuh. Di waktu pagi berkembang dan bertumbuh, di waktu petang lisut dan layu. Sungguh kami habis lenyap karena murkamu, dan karena kehangatan amarahmu kami terkejut. Engkau menaruh kesalahan kami di hadapan, dan dosa kami yang tersembunyi dalam cahaya wajah. Sungguh, segala hari kami berlalu karena gemasmu. Kami menghabiskan tahun-tahun kami seperti geluh. Masa hidup kami 70 tahun, dan jika kami kuat 80 tahun. Dan kebanggaannya adalah kesukaran dan penderitaan, sebab berlalunya buru-buru dan kami melayang lenyap. Siapakah yang mengenal kekuatan murkamu dan takut kepada gemasmu? Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian, hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Demikian firman Tuhan. Dihamukan hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, macai tabodo terpuhon untuk perenungan ni galupi tamar sadasa. Merenungkan perdalanan ni nguluta, merenungkan tu dia dohita dumah. Ay satok kido habe hita dihasiakan. Molotung dilehon 70 tahun. Jala molotung margogo hita boy sahatu 20 tahun. Alay gok hangaluton namay. Gok sitaonon namay ala lamgali pamatangi. Lamgali pikirani. Lamoru gugui. Moro semata-bata be umuri. Ala nido rabe na gudang akan ang matua molonong digijang dulu unang besetang ya kamu gejang umur nami unang besetang ya kamu gejang umur nami nina takut roh hadoi ala ni hado jauh ni pardagimuni molo lambat tua alai seta pangindo matutu di pertanian ngota di pangiluata tu de bata molo se ditabai gejang umur di lehon mahahi pason umar ka mahahi pasoni molo di lehon lobe dihita gajang umur ay gajang umur madongan hahi pason totu boy mamang alaka boy mamang ulas daw boy mapayuti nang akapuparan boy ma nang payday daw perkembangan na masa na dipertinjau alay na umarga boy maparadeo diri lau dia duaw molo long salpuaw siyan hasyang anon gabi tarajumi maulo di leo de bata gajang yu na madomanay pason kesempatan lau mangarade diri na dumengan asa doho kita parnapuna di ngulu nasa liling ini aka mga kainang tutu kodohonot tado di nama milangi hita dia kaadari ni ngulu tadi portibio dangsong etong-etong matematika. Molo etong-etong matematika doon tama sekian tambah sekian barang martaba-taba mahita alay yang ko mangetong ari-ari ni ngolo ni perdalanan di colma di pertibion etong tamay siang kesempatan na dilehon ni bata di hita 3 tahun na dilehon ni bata 3 hari na dilehon ni bata 3 minggu na 2 bulan na dilehon ni bata kesempatan di hita mangula silota mangun di tengah-tengah ni pertibion sianido hita manghetong ahama nang taula ahama nang tabay lao majalo do merai hanguduan na sa liling. Adong do na mangulu horas sadari alay tong do ho tidak pota di hanguduan na sa liling na
molo mangulu ibana ho partulomo ni rohani debata ale ya dondo 100 tahun mangulu ibana bahkan lebih 100 tahun anggo soho partulomo ni rohani debata ibana mangulu totu dak napota ibana dia nguluan na sedeng-dengna asadang hitungan matematis lama mereng parna punaon di ngulu na sedeng-dengna na pinaradi ni debata di hita bohahita lao mangaradi ngata bikin akin keluar ni namoding sian tong-tongan di keluarga mana sian keluarga ni lihat adong do sia tahun adong do naon 20 tahun sudah itarajumi do naon rap do tuharta marhite hapor syauta ala dohot nasida naon parjabar di hawuluan nasenlenga nunga dohot nasida tardidi nunga dohot nasida nahinokop ni Kristus lausido nang harapan lausido nang natahirin si pasahaton ni debatadi alay nang dipatakas do hita di nasomangeto kita secara matematis perdalanan ni murutta iko ni motot tama song padok ni turkuhon takas do dilok si Musa di pesalmen siya kulon song robut nang pradihabak kunaluru sesong nomor ni bido jalan ngagudang na merasakan ni ngagudang na makatidak ko ni di bagasan parsaurak tadi pertigion nakin rak makatai do behita alai bodo tersal mulu topu-topu ni masa topu-topu ni naro ajan di jolmai dang taboto sadi-hari haro siani boy madonok tamani di hata na jepek anggo ngulut ta hape di tonga-tonga ni portigio parsato kinat do jana pajowon na pe dang boy tago paru dia alani ikon mangarade mahita takas alai mari di jolo hita sian nomor 522 kedetai 522 ayat 1 jalaboy ta alusi ikon naborhat do sian hapur siaw asaboy takas do nota molo madiaw molo maruju molo kusia pertibion dohot doaw parnapuna di hanguduan na saliling dili ikonido ngonu ni naporsea ikonido ngonu ni halak na dohot tardini ngonu ni halak na majalo Kristus di bagasan parnunggo ido asalam di hati dakon par pesalmeni taringo Tuhan iriong di debata songon natai de nakin di pesalmen siang kui iya debata nama notong do iro di sana ini asa molonong ditada debata tai di masa perjanjian lama di masa misia dan doh sial molonong ditada debata tai di masa di halak Israel molo ditanda debata tai di masa ni haroro ni Jesus alelo sido na tadada sahat tu patikyatan wai na mangarade ngulu di hita na mangarade hamonanga di hita na mangarade ngulu na saliling nililing na tu sido arahonokta hapok siyaw tu sido arahonokta ngulukta asa mapabahena kita totong hopar tu lomo ni roha
Ido hinadabu ni ngulu ni hala Kristen. Ido hinadabu ni ngulu ni naposea. Gabe adong di ibadah pakirimon. Manang so dia penangan niya do panna di tonga-tonga ni Portibion. Manang na borsuk pe, manang na tonggi pe, manang dia pe na taadobi akatantangan pergumulan di Portibion. Adong jamina dihita ima lasniroha na manok. At terjidwau manoto di YouTube kesaksian-kesaksian ni akadongan na baru Kristen. Tak kuboto akadongan kamu mga kenang wujud manoton itu. Luar biasa nikmat na hita lang merasakan semua dia na siya masuk gabi na posea, masuk gabi si tanda Kristus. Merhide perjuangan na luar biasa. Bahkan adong dona ikon disingkirkan siap keluarga, adong dona disingkirkan sian sukuna, adong dona disingkirkan sian karejona ala nama huton Kristus alai sudina sudah bersaksi. Las ni rohado ujungna, las ni rohado ujung ni sudah perjalanan doh tantangan Nabi Donus naik di tonga-tonga ni Portibio. Sian perdangolan, sian sitaono na luar biasa. Molo nang jupang gilagasan muluna, molo nang mangulu hapok siyauna. Di sido dapat ibana, las ni roha di muluna, las ni roha na manotong, apalagi ma natahirimi na binarari ni debata. Asabungi takas. Marlas niroha hita song natadok na kinakana baru masuk na makinalahon na bersaksi song halak na posea ibadah totu na marunjahan doi siya panadaw na sitong siya panadaw na takas di debata. O manuain suku-suku kembali tu hita di daban ni suku-suku nakin molomade tu dia hita pohado nuain tu panadaw takas do panadaw di debata nama kokopita takas do panadaw di Jesus na umate lau pamonako kita lau baluahu kita takas do panadaw na ditondi korbadia na serap do hotita na mangula rap do hotita jalan na mangrudi hita lau majalo do makaporsyai hata di debata. Suku-suku niya ka mga kainang nang pesebulah-bulah tabigi nang pesebulah-bulah tadohi perluduy gabi perenungan di bagasan dulu boido setadok boido seto suarahun alai dan dadada dan taboto ahadisi sudedo hitam dok tetadda do Insinyur Jokowi alai dan sudah kita maboto isi rohana dotu. Jujur tu kita semua ini hapus syautan di panadaw tanah sotakas di debata alani saya tubuh masuk sukun nagabi perenungan di kita lau mulak musai lau pada dahon lau pada jokon lau pada kason panadaw tadi debata marhide na lam takas dapat itu isi itu debata na doa persyari. Sudah dalam tarinu pun nak kamar kena. Simbolis belidat dulu debata. Takas tu di dokida ada simbolisi. Udah ada doa anak di debata doa. Ale kuasa roho tua. Alani ikut bahu sorot tamu saya di bagasan wah. Wahado hita manada ibana. Wahado hita manada Jesus nang rotu tonga-tonga ni Portibion nang peso di ida mata nang peso di ida si malolongta di harona tonga-tonga ni Portibion alai iko boy idaw ni mata di haporsiaw iko boy idaw ni mata di Portibiota manada ibana nang rotu tonga-tonga ni Portibion. Dalam takason patadahon doh merenungkan panadaw tatu debata masuk mahita mamereng muse tu perdalanan ni ngulu doh tu perdalanan tatu tik kinanay lo macaya pit do ipatohani ayat 12 diturbuk nong tajahanakin
Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Saya parohai mahami mamilangi at kaari-ari namin asa dakotan rohan na bisok kami. Sa dagyon, marsugod tuhaduan. Naing dijo kita. Lao mamilangi hari-hari minu. Naim tapanido pangajariyo siya debata mangrubi hita lao menghitung lao mangetong hari-hari ni perdelanat tadi tonga-tonga ni pertibiyo ay halak na mampu menghitung hari-hari na bilolusna ido na mampu jala ido na tau na dibagasan habijakon manang habisuhon lao mamereng perdalanan minggu nunay dang asal salpu songoni hari-hari ini dang asal salpu songoni perdalanan tadi toma-toma ni pertibion tanpa tarasahon bohado perdalanata tanpa tapakilalahon bohado pangudauku tanpa tarasahon bohado papahenakku hobardo itu lomoni rohani debatan hobardo itu papahenan di debata hobardo itu belas ni rohani dong aku hobardo pajuni makahulongi debata dong makahulongi colma ido tugas dong daun dihalak aku nama nada jara nama ngetong hari-hari di uluna di perdalanan dan di pertibion. Saya di boto ido ahana nudana ahana pinatupan. Tok tumo lalong na tauna na sohopat romoni rohani dewata di sima saya jupang di bagasan ngulutang manopoti dosata so natapatupa di ibadah sigan Minggu. Ati bohado asal memerdalan ibadah tatopoti manusakta na gudangi nitalay ka pala tarasaho ni na manoboti dusakta walang na magbigido hita tang dohot tita law pasahato ni tang dohot tita magbuhat siyang mulutan na gudangi pasahato to debata memang ala niluti nitas olo do gabi lupa hita isi dohot makna ni pagjuhon termasuk doi di liturgi kita Nabi itu luar biasa sesitong luar biasa liturgi kita alai sai gudang dope nama dok monoton alai kuasa di dok monoton ala gudang siap tonga-tonga dope dan makidalahon makna dohot isi dan luar biasa di liturgi na tapakke liturgi na tapakke nunga berdalan lobi 150 tahun di HKBP gudang ahli-ahli teologi doktor dan merubahi ngagudang menawarkan tawaran-tawaran takulan di Indonesia termasuk di Jerman termasuk di 3 negara saya dipakai liturgi nasional begitu luar biasa dan neng dohodok perubahan liturgi diharap kurang dengan alai bodoh rata uji bodoh rata badikon akan liturgi nasional main di gereja-gereja yang berkembang main badikon kamu itu kita begitu jauh berbeda, begitu luar biasa isi dan dikemas di liturgi dan tapakke. Holani bohado hita lau majaloi bohado hita asa merefleksikan di bagasan penudut dan siga pari di sini na jujur gabe kurang pangawonota di liturgi dan tapakke. Asa molo tatanda debata jala tatanda Yesus Kristus tatanda tom di purbania molo marpakurangi muluta marpakurangi papahenata siani mahita roh asa disesa akan usaka jala di baik baru kita di bagasan perdadanan ini jala di sima gabi motot tugas roh tanggung jawab ni harap na sa mamilangi hari-harina gabi malo ibadah dia do nanay si patupau kunuain dia do nanay si patupau kutuari marsogot dia do nanay patupau kutuaruan asa tutui hopar tulomo ni rohan ni debata ido jojo jala ido nagabi perlindungan na patuduhon di hita di bagasan ibadah kasadario asa kung takas saya tabilangi saya tajujuri at kapardalanan ni Muta hopar tulomo ni rohani debata gabi boy mahita parjabar di ngulu na saling dili dohot mahita di olopolop dolas ni rohan dohot mahita majalok tupal mahkota na pinarani ni debata
dia kana persea jala dia kana manuton ibadah. Asaboy lang takas udah honotay di bagasan munta lam masigat untuk debatamay di sudi panurota mulai anon mulai sa dagyon sa halak na masigat untuk debata mga sahod debata di bagasan muluna halak na masigat untuk debata sa totong loy manatap tu papahenan di debata di bagasan muluna jalaido o jahanna patupa na dumengkan patupa ahal na hinalomohon di rohan di debata siang muluna halak na sa totong mangawod jala mencalo Kristus jala mencalo di bata di bagasan muluna di sido gani boy takas gani sumitong jala radi ibana mempertanggungjawabkan akal daun atau papainan di perdananan muluna di pertidio jala lam di sido jala otak ahanan hirim ahanan hijau di debata siap na ini ni debatan na tao ba nota di bagasan muluta siya ni mahita gabilang marsitutu mapennalumengan marhite na mapake partikian na pinasahan ni debatan jepekdo ari-ari ni muluta jepekdo partikian na pinasahan ni debatan partikian na jepeki paggotamay o bartolom manirohan ni debatan asa dohot kita cupangan nguru nasa delik ini. Amin. Pertanyaan. Mau dia timatu hadi hatam nang mejuhami mana ada diri nami bahwa na cepek do pertikian nami di tengah-tengah di pertikian itu 10 tahun do mun merhagugu kami di yang 20 tahun luas ma pertikian na cepeki pakai nami mengulahun membantu pejuang di ham maka holongi dengan nami con patu pahun na dumingga di guru nami yang satu Tuhan dara rusak kami molo mate kami tu dia maham gabi do honon nami ma tunguru nama totong tunguru na salinu nilina sabudu ni todi nami nam pinarade lam ajari kami asalam takas sudah dahami kodo nama no pahami kodo na bahujak kami jala horo nama mahani han jala horo na pasikop di nami ahanan kot di tengah-tengah di nami jala horo nang menurus sami membuat kami siang lurah hamatiani membuat kami siang dosa dohot siang si polisi asa dohot kami mona mencari mulut na selipin hapos siang nami totong urupam maka osi todim nang mangudadi ham aso pada hami pikiran ulaw dohot beta-beta ni si polis alay kung takas calon nami todim to di perbadian mabuo kami mangunda mangatusi doh mapabahenan na obat lo kamajari kami merhabisuhon mamilangi akadari muna semua boto kami milangi boto nami ma manada papahenan nami ngulu nami asal tong dari marudaw manuhapami matong-atongan di patama nami bawas di bagasan sedario pasapon nami do tudulong na bagay di sudi keluarga na marningo akadongan nami nung jumudo di nasa taon molo pe harani parningo tanon tersung di luar Indonesia oh matuhan napahoton hapor sa Indonesia mangapuli Indonesia asalam tekas di pakidalaw bahwa
di bagasa kodo hal hai hatam do nama dohi mangulu manang mate di hodo hal asa melunung rapa memang tusi gabilang hot maharus nami manada ho doh baik itu laos pasatun nami do ho nangaka program doh nanay silubasa nami di tong-tongan ibunya di rabot parhalado patohon di rabot parhalado resort di rabot distrik na nagsipatupon nami di Minggu. O nga Tuhan na mengajari na madongan na badauh kami di parapotani ang gibujuk pang namuli na lumengan di nalaho kaulihon do bature-turehon na kapakubasyon do takaudaw di tonga-tongan huyam di HKBP Makassar di Resort Sulawesi Selatan doh di distrik Indonesia bagian timur. Di Batam nami dosoni di rencana na naing si batu paun nami di tonga-tonga di Uriam marhiti haka pesta-pesta Natal remaja na poso ama ina sekolah minggu keluarga doh di tonga-tonga di Uriam guru bihamin na mga radi di dawi asa tutuhu pada dihami roh atau pikiran nami doh ngulu nami manomu ho macakon ho makalason di panimotan nami dia tutuhu asa tutuhu ho di roh atau di pikiran di ngulu nami asa obat niho kami panduwe daun obat komo di roh losoni di belajar siri na naing mamuhay daun na tutikinan o matuhan nama masuk-masuk sunggulam akayan aku dobe nasuk dobe sidi na untuk umur asa di hari koton masyajar siang hatam asa di hari koton mencakon pangajari untuk menubuh na law atau rasul apa syauna di tabuannya langsung ni pasatun nami nang salhut ruas diam na di bagasan parsahiton muay itongan di bagas doh nang rumah sakit pe doh na mungkin na bui di buah dope ro di bandung muay o na mangulubi o na mandongan anda secara khusus kami pun nami ma inanyonya insinyur si matupang pun si matnunta nyonya bancana ho guru manuna inang parulian pasari nyonya si ayin ho na itu amang situa de tranus sinaga in sini tempi siahar nyonya manurung boru sinura nyonya pangaribuan boru utahaya situa berem sinaga aha manurung nyonya baho boru basari asirika nyonya tes tanggang dot boru nyonya tes tanggang boru tabara nyonya je manurung lenjuis tumora boru sinaga nyonya untung boru berdiri Krishna boru storus doh na posom manang situa sinur asima tupang o matuhan na mangrubi nasi o matuhan na pamarukun nasi jamaw mo kapamatang nasi ang giat boy Tuhan marhahi pason jala marwas nirohan nasi ala niya sinirohan Rasul pasal nabi itu nang akaruas diam namar ulang tahun kelahiran doh namar ulang tahun pernikahan di Minggu kodo nama ada umur nagajang di nasida lam tabam umur nagajang di nasida tujuannya ngadi dia ko pasu-pasu di nasida lam tabam umur pasu-pasu rasulullah di bagasan panggul nasida dan mas dasar di tonga-tongan yang una doh di tonga-tongan yang kapar salib saya tolong Tuhan asin roham lehonom di nasida papelas rohan nasida jala benar dan nasida ya kapas-pasum untuk didengar di masam nang nasahatmu di nasida jala pasaton nami do mau datin rohan nami tujulom di sudir wasin diam nang manada kabasa-basa pasu-pasum di tengah-tengah yang na do di keluarga maka mulatehum do mamilihum do mempersembahkan itu ada kamu secara Tuhan akan pilih
pagpapalian kagawag na Diyos di Diyos. Langsung ipasapon namin ang tuhon ng bangso namin o negara na tatong ako na mga sumaso do pamarenta na puro pamulong namin na sinilya kaulong na kung ipakubasyon na mabuhay negara namin lang tumaknur na lang sa satrana. Tarumubi-buhay lang maray paso maritin na lang takas buhay marbugo pamarenta namin lang madyagahon di bangso namin na tungon ngayon o nawaga o isak siya kasabuy masohti jalawubi hami dohot sudi was niliyang menjaga diri nami hindi dohot kami mengutap kung mataranta ni kopi sakto siya di batama nami urupam manam ng sabut huriyan di pakubasyon na di ganuk huriyan di teman-teman padahal daw menaruhun ujung tahun parliya nang masuk mahal ulang tahun lima tahun di tahun dunia. Jadi kami baik baru diri nami, baik baru nak kapakubasyon nami, apalagi di persihohotan nami, lawan muda, mangul, mapatay na dapat mengulang. Atong mula kami di masa Tuhan nami, di jalan matangin nami, mari dia nak Tuhan Yesus Kristus mematangin kami. Amin. Tak puji Tuhan kembali menghindi ide nomor 222 Isaya 240 PDA.
Ali di bata amanami na di banwa gijang hodo haruruan ni saluhut silelo na dinggan dot naso di basan na muluntus. Upa saat kami masyan na nilihon mito kami pilihan namin ito. Saya jala maligog na hutus di jubang. Pasu-pasu na jala ramoti. Aso para sa kami pilihan nun. Pati kulo na rajamu di tong-tong na huliyam dohot di portilion. Buhay nga namin malhiti-hiti tabdim. Aslam tadahami gudang ni silang don mi Tuhan. Asalam girgir kami mandok maunate Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di Banua Gijang sa Nurbadia Maguan sa Roma Harajon sa Saud Manamon ni Roham di Banua Tongonsong na di Banua Gijang Lehon na Tuhamis dero ng luan siapa sa samadusa nami sa panisa nami di dosa ni dongan na mardosa Tuhan una kami to piyon to pangunjunan padua mahami siya pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama. Disondakon Tuhan de Batama bohina tuho jala asima rohana midahu. Di padopakon Tuhan de Batama bohina tuho jala di basaor on madame na tutorde. Horas marita sa lunas ng sehat. Oh, akamang penang tabaw tulma jawabe hobar tuang idon ni anak kota remaja doon na poso di persiapan na sida di pesta Natal na nang sipat pohon na di tahun laos na sida di tulungan non nasa natal tupah kita nasa natal pita manupahin doon na sida tapasah makamang kenang. Silakan anak kami remaja sama anak bosong langsung ke depan. Kalian mau? Saya kan? Oh iya, saya ikut. Iya. Armihan itu poltak. Langsung aja deh, langsung aja. Agnes, ikut. Ikut.
Kotak gitu ya tuh. Start recording mau. Transisi dulu. Start recording. Tersumong katabayan non moronengaram mendesak termuda. Naus tasubang menasida naus haruar masih itu sampingonan non moronengaram adon mendesak termuda.
saya dan itu telepon saya orang lagi ibadah. Padahal enggak nih. Mesti lihat mes tadi. Kenapa? Bilo terus. Foto. Hah? Weh, wani piro? Foltak dokumentasi. Foto ini. Gimana caranya? Apa? Pakai HP-mu, dulu HP-mu. Sudah nih. Bubar juga.